Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della morte. Amen. सलाम ए मरियम फसल नाल भरी हुई खुदावन तेरे नाल है तो औरतों विचों तन है नाले तन है तेरे कुख दा फल यीशु। हाय हसरत मरियम खुदा दी मां असा गुनाहगारां लई दुआ कर हुण ते साडे मौत दे वेले आमीन। Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है। धन्य तू स्त्रियों में और धन्य तेरे गर्भ का फल यीशु। हे शांत मरिया, परमेश्वर की माँ, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने के समय। आमीन। Through Mary to Jesus. नमो हे कृपा पूर्ण मरिये, प्रभु तुझ्या टाया आहे, स्त्रिया मध्ये तू धन्य आणि धन्य तुझ्या उत्तराचे फल येशू। हे पवित्र मरिये, देवाची माते, आम्हा पापियांसाठी आता आणीच्या मरणाच्या वेळी विनंती कर। आमीन। Through Mary to Jesus. પ્રણામ મરિયા, કૃપાથી પૂર્ણ પ્રભુ તારી સાથે છે। ભાગ્યોન તું સ્ત્રીઓમાં અને ભાગ્યવાન તારા ઉદરનું ફળ ઈસુ। હે પવિત્ર મરિયા, પરમેશ્વરની માં, અમે પાપીઓની વાસ્તે વિનંતી કર, હમણાં અને અમારા મોતની વખતે। આમીન। Through Mary to Jesus. Unjonge kada kashin Marianim kipahasoso Junim kesu hamki keshini yo injoye bapteshimiyom Tejunia der desunim tu ham bapteshinaida Changchoi songo Marianim Ijawa joy chugurte join juyer iayo pirasaso. Amen. Through Mary to Jesus. Henwych ba'r gyfiawn a ras dymau yr arglwydd gyda chi. Bendigedig wyt ti yn rhys marcher, a bendigedig yw ffrwyth dy groth di, Iesu. Sanctaidd fa'r fam Duw, weddia drosom ni, bechaduriad yn awr hon ac yn awr ein hangen. Amen. Through Mary to Jesus. దేవవర ప్రసాదం చేత నిండిన మరియమ్మ వందనము. ఏలిన వారు మీతో ఉన్నారు, స్త్రీలలో ఆశీర్వదింపబడిన వారు మీరే. మీ గర్భఫలముకు చేసు ఆశీర్వదింపబడిన వారగుని. పరిశుద్ధ మరియమ్మ, సర్వేశ్వరుని యోగమాత, పాపాత్ములమైన మా కొరకు ఇప్పుడును మా మరణ సమయమెందున ప్రార్థించండి. ఆమేన్. Through Mary to Jesus. Ruadisha Maria, blagodatная, Господь с тобою, благословена ты среди женщин, и благословен плод чрева твоего, Иисус.
Svetaya Maria, Matya Boshiya, Malisanas Griesna, Ninye, Istis Martinashi. Amen. Through Mary to Jesus. Te faleme Mary, herploso temeti, bekpoje mi bigisgra, e bekoim fruti bakuti Jesus, shentia Mary, nanatusut, lodoperne mekapno, tash, inefide modesson, ashtu kofte. Through Mary to Jesus. Shalom lah Miriam, Mlayed Hasid, Adonai Imah, Bruha at Banashim, Uvavuh Pirbitne Yeshua, Miriam Hagdusha, Ema Elohim, Hit Paleli Badenu Ahotim, Ada Awushat Imotinu, Amen. Through Mary to Jesus. Abaginong Maria, napupano ka ng grasya, ang Panginoos Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kaming mamamatay. Amen. Through Mary to Jesus. ನಮೋ ಮರಿಯೇ, ವರಪ್ರಸಾದ ಪೂರ್ಣೆ, ಕರ್ತರು ನಿಮ್ಮೊಡನೆ ಇದ್ದಾರೆ, ಸ್ತ್ರೀಯರಲ್ಲಿ ನೀವು ಧನ್ಯರು, ಮತ್ತು ನಿಮ್ಮ ಉದರದ ಫಲವಾದ ಯೇಸು ಧನ್ಯರು. ಸಂತ ಮರಿಯೇ, ದೇವಮಾತಾಯೇ, ಪಾಪಿಗಳಾಗಿರುವ ನಮಗಾಗಿ ಈಗಲೂ ನಮ್ಮ ಮರಣದ ಸಮಯದಲ್ಲಿಯೂ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. ಆಮೇನ್. Through Mary to Jesus. அருள் நிறைந்த மரியே வாழ்க, ஆண்டவர் உம்முடனே, பெண்களுள் ஆசி பெற்றவர் நீரே, உம்முடைய திருவயிற்றின் கனியாகிய இயேசுவும் ஆசி பெற்றவரே. புனித மரியே, இறைவனின் தாயே, பாவிகளாயிருக்கிற எங்களுக்காக இப்பொழுதும் எப்பொழுதும் எங்கள் இறைப்பின் வேலைகளிலும் வேண்டிக் கொள்ளும். ஆமேன். Through Mary to Jesus. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, l'assis de son ventre, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, priez pécheurs, maintenant et de notre mort. Amen. Through Mary to Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Through Mary to Jesus. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en hora de nuestra muerte. Amén. Through Mary to Jesus. Shalom Leg Mariam, Malias Taibusa, Maranamek, Bubarusa ad Daneshe, U Mabarak, Upera, Dashkarsek, Maranisha Mishiga. O Martha Mariam, Belsulta, Emeg the Alaga, Dai Halapan Hatae, Hasha, Vadukoldain, Vadushaita the Mountain. Amen. Through Mary to Jesus. Saubona Maria, Uxwele Unmunza, Inkuse Inavi, Ubusisivi Vena, Fakati Kobasi, Fasani, Sibusisivi, Inse Telu, Sisisalu, Sakke Jesi, Un Maria, Unswelo Umama, Kamgulungulu, Suke Lekala, Sina Soni Manju,
നാഗേഹോറ ലക്കൂഫ ഗേതു. ആമേൻ. Through Mary to Jesus. प्रणाम मरिया, प्रसाद पूर्णा, प्रभु तुम्हार सहाय, तुम्ही नारिकुलई दोनो, तुम्हार गर्भफल यीशु ओ दानो. हे पुनोमोई मरिया, ईश्वर जनोनी, अमरा पावी अकोने अमर डेर मंगल प्रार्थना कर. आमेन. Through Mary to Jesus. Pregustadai su Maria, Fobder Ganade, der Herr ist mit dir, du bist gebetenheit unter den Feuer und die Gebetenheit ist der Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Through Mary to Jesus. नमन मरिये, कृपेन बोलले, सोमी तुझ्या सांगाता स्त्रियां भितर तूं. सोदेव आणि सोदेवानी फोल तुझे कुशीक जेजू. संता मारिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. Through Mary to Jesus. Harry Maria, che kirtumeni o Kyrios, ine metasu, evlogimeni, esi metaxi ton yinikon, que evlogiminoso harpus, tis keliasu or Jesus. Hagia Maria, tia toque paraclia mastus martelus, tor keistin oratu tanatumus. Amen. Through Mary to Jesus. Sheitu vaha avr talons rosta, tonzi analat, isbeniha hu ijra, agas isbeniha toruturani isa, enevr avahar jay, kuyar na pekhi, inish agasarur or mosh. Amen. Through Mary to Jesus. Johari Maria, Sahityam Parekana, Prabhu Ayam Samtim Mayana, Magico Mudrido, Amen Barona, Arborangi, Amen Kotigru, Jo Jesus. A sonnet Marie, a soared anger, Alit ko hotko, Langit koime, Nick or Alik, Juk Juk Joke. Amen. Through Mary to Jesus. Ave Maria, Mecumini Michitakata, Shua Anato Tomoni or Rama, Anatava no Chidi Shukfukusari, Go Taina no Unko, Ishu Mushfukusare te Imas, Camino Haha se Maria, Matastasi Tumi Bitono Tameni, Imama Shio Mukero Tokimo o Inore Kodasai. Through Mary to Jesus. नमस्तुभ्यं हे मरिये कृपापूर्णे प्रभुस्तुभ्या सागं धन्यात्मा तव स्त्रीषु धन्यश्च तवोदरफलमिषु हे परिशुद्धा मरिये जननी सर्वेश्वरस्य प्रार्थया संस्कृते अधुना च स्मन्मरा नासमये च इवमस्तु. 31 ഭാഷകളിലായി നടത്തിയ നന്മർമ്മ ജപം അവസാന ദിനമായ ഇന്ന് നമ്മുടെ സ്വന്തം മാതൃഭാഷയായ മലയാളത്തിൽ തൃശ്ശൂർ അതിർവ CLC എക്സിക്യൂട്ടീവ് അംഗങ്ങൾ നിങ്ങൾക്ക് മുമ്പിൽ ചൊല്ലും. ഇപ്പോൾ